Video kali ini kita akan bikin slime. Ini slime-nya dia, agak mini gitu. Ini slime aku. Ayo kita pencet sama-sama. Iya. Aku emang nggak bunyi. Teman ini namanya Rahma. Sebenarnya sih Fahira ya. Ayo. Jadi gini. Ya guys, kecampur guys. Gimana nasibnya guys? Jadi lengket. Yes, jadi banyak. Saya minta. Nah, kamu ambil. Enggak. Udah, kamu gede ini. Ini slime yang mini. Ini tempat saya. Tadi tuh hampir kecampur gara-gara dia mainin di tangannya. Biarin. Saya pengen lap ya. Nih. Stretchy. Ini tempat nih, mini. Nah dia nih, jumbo. Iya. Jumbo kan jumbo. Saya mau ini nih. Ini udah lengket. Cuman kita mau main. Nah guys, ini kita tahu nggak? Kita itu kayak bikinnya sih dikit-dikit tapi barangnya cuma dikit doang. Itu dia tuh. Teman-teman, sebenarnya kita itu bikinnya banyak tapi kita bagi-bagi ke teman kita. Ya, kita bikinnya bareng-bareng tapi bagi-bagi. Ini kita bikin sendiri loh, nggak beli. Kita bikin Tahu nggak? sendiri. Nih kuku saya patah nih. Oh my god. Patah. Tuh lihat. Oh my god. Aku Kuku sebelah. kukunya. Mana ya? Mana tadi ya? Tadi ya. Nah kita lagi main slime. Nah guys, ini kan dari tutup tempat Caca loh ya guys. Iya, tadi kan dimakanin sama adek bayi namanya Akila. Ya, Jadi abis ya. Terus dia ambil tutupnya sama dia. sama aku buat mainan aja. Ya Mm-mm. udah. Karena buat tempat slime asik. Kalau kesini lagi kan slime yuk. Oke. Pepet kecil aja jangan lupa. Teman-teman, nanti kalau temen aku kesini, besok temen aku kesini lagi. Ya. Bangun gitu. Besok temen aku kesini lagi dan kita akan nunjukin slime-nya. Dan cara membuat slime-nya juga ya. Ya. Lihat temen. Slime temen aku. Ini enak tau bunyi. Coba kamu kencang-kencangin aja. Awas kecampur neng. Jadi mulai. Minta dong. Ada lagi segini. Minta aja ya neng ya. Ini warnanya kan campur, tapi kalau kebanyakan ungu jadi ini ungu lagi dia jadi. Sebenarnya dia itu warnanya pink tapi dicampur sama Warna ungu. Tadinya kan sama kayak dia tuh. Iya, tadinya kan kayak mau galaxy slime. Tapi itu gara-gara kita nggak punya campurannya, jadi ya gitu ya. Jadi warna ungu. Tadi kita tuh mau beli glitter warna ungu sama glitter warna biru sama warna ungu. Iya. Ini Jadi ini nggak lengket galaxy tau. gitu ya. Ini nggak lengket nih di tangan nih. Tuh kan nggak lengket. Nggak lengket, soalnya kita tuh pakai minyak kayu putih. Dikit. Ya Dikit saja. Nah enggak. Ceplakan nih. Ceplakan. Kapan-kapan kita akan cara kasih tahu cara membuat slime ini ya. Iya. Campur mulu guys. lagian aku kedikitan woi. Jadi saya jadi banyak, ntar lama-lama dia jadi dikit. Kocak. Kamu main lama di sini kan? Kamu libur kan? Ya iyalah, masa masuk sekolah. Teman-teman. Guys, jangan lupa di subscribe ya. Ya. Caranya kalian klik tombol merah yang tulisannya subscribe atau langganan. Kalian klik tombol itu sampai warnanya abu-abu, dan kalau udah abu-abu berarti kalian udah subscribe, dan jangan lupa di like juga. Like.
Maaf ya, ini agak kocak. Iya. Ini ada warna kuning. Dah ya teman-teman, ntar kita akan bikin video lagi sesaat kapanpun ya. Dah, bye. Bye.